Hei tērā marama, tū ai te tuatoru o ngā taiopenga Māori o Ako Ararau. He kaupapa tēnei e kaingākau nuitia ana e te motu, me te aha ia tau muia ai te hui e rua rā tōna roa e te tini tāngata ka pōī atu. Rangatira Māori mai, poutoko mātauranga mai, hinengaro auaha mai, whānau mai anō. Katoa katoa ka hui i runga i te whai kia whakaaweawengia te iwi ki ngā kōrero mō te ahurea, mō te manawaroa, mō te angitūtanga me te oranga tuku iho. Kāti, nō tātou te whiwhinga nui e hono arorangi mai ana i āianei ko tētahi o ngā tumu o te kāhui o Tupuora, koia te kaiwhakahaere i te kaupapa nei. Kīngi Kiriona, kei taku rangatira, Koutou ko ō huruhuru taiea hou, nau mai hoki mai ki te karere. Tēnā koe tuahine, tēnā koutou. Āe, ko ngā makawe kua poto, engari ko te waha kei te rere tonu. Nō reira, ko Kīngi tonu tēnei e hoa e mihi atu nei. Tēnā koutou. Ātaahua. Tungāne, tēnā whakamāramahia mai te kaupapa matua mō te hui Ako Ararau o tēnei tau. Ā, ko te kaupapa nui i tēnei tau o Ako Ararau e kīia nei he rongoā te reo. Nā, koinā te kaupapa matua mō ngā tau e toru kua whakahaeretia te kaupapa nei. Ā, engari he mea tīmata te mea kaupapa nei hei penehīni mō ngā motukā o ngā kaiako, nē. I tīmata i reira, he kite nō mātou, ā, i te hiahia o ngā kaiako ki ētahi kaupapa, ki tētahi kaupapa pēnei hei whakahihiri i a rātou, hei whakahihiko i a rātou, e hihiri tonu ai, e hihiko tonu ai rātou ki mua i ā tātou tamariki. Ā, nō reira, koinā te takenga mai o te kaupapa, ā, ia tau kua tū he kaikauwhau, ehara i te kaikauwhau kotahi noa iho nei, he kaikauwhau whānau nei, nē. Nō reira, ka tae mai ētahi whānau, mai i te tīmatanga kua tae mai he whānau ki te kauwhau, ki te whakahihiri i ngā kaiako, otirā i te hunga ka pōī mai ki te kaupapa nei. I tēnei tau, e waru ngā whānau. Tuatahi ko te whānau Rangihau, koinei ngā uri o te rangatira nei, a Hone Rangihau, ana tamariki mokopuna, kua kaha te whakaaweawe i te iwi Māori puta noa i te motu. A, ka tae mai hoki te whānau Hēnare, ko Pēni mā, ko ana tuāhine, ā, ko ana tēina. Ā, ko tētahi anō whānau ka tae mai, ko ngā tamariki me ngā mokopuna a te koroua nei a Whatarangi Winiata, ā, he, he koroua tērā, Me kōrero tātou mō te rautaki nei mō Whakatupuranga 2000, ā, mō te pito mata kua kitea i tēnā kaupapa me te oranga mai o te reo Māori o te hapori o Taitoko o Ngāti Raukawa i tērā kaupapa rangatira rawa atu nei. Ā, whai muri mai i a rātou ko te whānau Hond, a Ruakere mā me ana tuāhine, ētahi mahi tahi nei i a tāua, e hoa, i roto i te ao a pāpāho. Nō reira, koinei ētahi whānau, ko te kaupapa, ko te whakahihiri, kaua i te hunga kaiako anake, engari i te hunga e hiahia ana ki te noho i roto i te ātaahuatanga me te mātotorutanga o te reo me ngā tikanga Māori. Kia ora rawa atu koe i tērā whakahoki. E te iwi, koira te hua o te pōhiri i te kaipāpāho hei hoa kōrero. Kāre he take o te tuku noa i ngā pātai. Kotahi te pātai, Huakina ana te kēti, kua oma te hōiho. Hoi anō rā, tungāne, atu i ērā kauhau rangatira nei, i ērā whānau rangatira nei, he aha atu anō ngā hua hei kai mā te iwi ka taetae atu ki te hui? Āe, nō reira, koinā tētahi taha o te kaupapa nei o Ako Ararau, engari ko tētahi anō taha, ā, ko te taha ki ngā pakihi Māori. E 43 ngā pakihi Māori, ā, ka pōī mai ki te kaupapa nei o Ako Ararau, ā, ki te hoko i ā rātou rawa, ā, otirā ki te whakatairanga anō hoki i a rātou me ngā mahi e mahia ana e rātou. Ā, i roto i ngā tau e rua kua taha ake nei, tōna 3,000 tāngata ka tae mai ki te kaupapa i ia tau. Ā, nō reira, Me kī pēnei e hoa, kāre mātou i matakite ka pēnei i te tīmatanga mai o te kaupapa, ā, pēnei mātou ka kotahi anake te karawhiunga i te kaupapa engari kua toru tau e haere ana ināianei. Ātaahua e hoa. Me pēhea hoki e kore ai e kaingākau nuati, nuitia ai e ngā Māori manomano huri i te motu. Inā hoki ko koe, ko Kīngi Kiriona tētahi o ngā mata whakatairanga whakahaere i te kaupapa. Tungāne, ahakoa taku hiahia kia roa tā tāua noho tahi pahupahu ai, ā, kua pau tēnei wāhi kia tāua, hoi anō rā e mihi nui atu ana, nāu i rangatira pai ai a ngā karere a te karere i tēnei rangi. Kia ora rawa atu koe. Tēnā koe, tēnā koutou.